Noda ulutaga au na gadreva meu na wasea vei keda ena bogi vinaka nikua. Na masu e gadreva ga na dina. Na vosa e maroroi kina na kaukauwa mai lomalagi kei na kaukauwa ena vuravura. Dina. E vauca vata o koya na kaukauwa e ruarua oqo. A na ibalebale, na masu, kevaka e dua na sala ni nona veitaratara kei na Kalou, me vakatakila kina na vinaka ni nona veiwekani na vuravura kei na vuravura e tukunikataka kina titobu ni veika vuni ni Kalou ki na nona bula. Ia oqo na ka e vakayacora tiko na masu. Ni da dina ena cakacaka oqo, na masu sa dreta mai vei iko. Koya na kaukauwa vakalomalagi oqo, na kaukauwa vakayalo oqo, na ka vuni ni Kalou kei na nomu bula. Vata kei na kaukauwa ni bula e vuravura oqo, rawa ni da na kaya na vakasama oqo ni kaya tale ga na iVola Tabu, koya oqo sa vakayarayarataka o koya vei keda ena cakacaka ni masu, ia masu ga ena yalodina. Ni da dinata na itavi oqo, sa vukei keda tiko ga kina na Yalo ni Kalou, me rawa ni da na vinaka tiko kina ena ivakarau ni noda vakabauta. Oqo ga na ka e via dusia tiko na cakacaka ni noda dau masu, se na noda vakaiyaragitaki keda ena masu, ka da sega ni guce kina, eda sa rai solia kina na noda yalodina. Koya na yalo oqo eda sa kovuta rawa kina ka vauca rawa kina ena sala oqo, me dua na sala e vakayagataka kina na Kalou na nona kaukauwa, me rawa ni vakayarayarataki kina na veika era tu e vuravura oqo me ivakarawarawa, se katuba me na yacovi kina na gagadre tabu saka yani ni tamata vakayadua. Ia kaya toka vaqo ko Paula, ia na Yalo Tabu tale ga sa vukea na noda malumalumu. Kena ibalebale, ena masu, na masu ni tamata yalodina, oqo na ka e cakava na Yalo Tabu. Sa rawa vua na Yalo Tabu me vakatakila ki na tamata e vakabauta na masu ena nona bula, me vakatakila tiko na nona malumalumu. Sa veivuke na Yalo Tabu ena sala oqo me rawa ni sereka vakamacalataka tiko ki na nona bula na tamata e vakabauta, na nona druka, nona malumalumu ena ilakolako ni nodra veiwekani kei na Kalou. Sa vukei koya tiko ga me rawa ni dina tiko ga, me kakua ni veisautaka na itovo ni nona dei tu ki na dua na itavi sa vakarokorokotaka tiko kina na Kalou, e baleta na itavi oqo sa tukunikataka kina o koya na nona gagadre titobu, na nona gadreva na veika vuni, veika lelevu, na veika vakayalo ni Kalou. Sa vukea na Yalo Tabu, sa vukea tiko na Yalo Tabu me rawa ni vukea na tamata mai na nona malumalumu, me rawa ni dina kina ena noda qarava na noda itavi. Au vakamacalataka na tikina oqo, au vakananuma ni Na meca taucoko ni lotu ke tavalata, kevaka e sega kina na jina, ena dai. Kevaka keta kaya ni keta dauvunau, ka keta tawa jina na weta itavi vakadauvunau, e sega ni taucoko noda bula vakadauvunau. Na ka e via tukuna i ke ko Paula, na nona vinakata me maroroya e dua na irairai ni masu ni nodra bula tabani na tamata vakabauta. Era dinata ko ira na ka taucoko sara e vakatokai cakacaka i Karisito ena nodra bula. Era dau gumatuataka na lotu, era gumatuataka na ka kece ga e vakaitavi kina na ligadra. Kaya na iVola Tabu, kitaka sara ena nomu igu. Sega ni vakacauoca se ka mera dau wilika. Era sa vakayacora baleta ko na yalo oqo era sa vakaukauwataki kina na kaukauwa vakayalo, ka vaiyaragitaki kina na kaukauwa ni bula oqo, vakarawarawataki, vakarawarawataki, ka gu tiko ga kina na bula. Era sega ni tautauvimate, era rawata na kaukauwa mera qarava kina na itavi. Kena ibalebale, oqo dua na iyaragi ni tamata vakabauta ena loma ni noda lotu ena gauna eda lako curuma tiko edaidai. Na noda vakataudeitaki keda ga, o keda da kaya ni da tamata lotu, oqo me noda iyaragi, noda iyaragi, meda tokara na dina, vakasulumi keda ena itovo ni yalo oqo. Baleta na itovo ni yalo oqo ko rawata kina na kaukauwa vakalou, ko rawata kina na kaukauwa ena vuravura oqo, mo qaravi koya kina vakavinaka koya na Kalou oqo. Ena loma ni nomu qaravi koya, kaya na iVola Tabu, oqo na ka e cakava tiko na Yalo Tabu, sa veivuke tiko. Sa veivuke tiko ga me dau tukuna tiko, vukea tiko na noda malumalumu. Sa sega ni dua ena vakadodonutaki keda. E kaya toka na vakasama oqo, Yalo Tabu sa vukea tiko na noda malumalumu kece ga. E sega ni vukea tiko ga na Yalo Tabu na noda malumalumu na lewe ni lotu Wesele. Sa vukea na nodra malumalumu taucoko na kai vuravura era vakabauti koya. E vukea na nodra malumalumu me rawa ni taucoko kina na kaukauwa ena bula oqo me veisotavi kei na kaukauwa vakalou, me rawa ni lako vakavinaka kina na ilakolako ni nona vakadinadina na tamata vakabauta. Ko Paula ena nona volavola, oqo na ka e vakabibitaka o koya, na ka ena vinaka kina ko ira na tamata era vakabauta na Kalou. Koya e qai tukuna o koya na masu. Ia mo masu ena yalodina. Ni da vakayagataka na sala oqo, me vaka au sa vakamacalataka, sa veivuke kina na Yalo Tabu me rawa ni tukuna vei keda na veigauna, na veivanua eso eda malumalumu kina. Ena ka taucoko e dau vakatekivu. E dau laki tini tale ga. Ena cakacaka vinaka ni veitorovi kei na Kalou ena sala oqo, e dodonu me kila na tamata vakabauta era dau tekivu ga, era tekivu vua na Kalou. Era laki tini, era tini tale ga vua na Kalou. Ia oqo na ka e via dusia tiko ko Paula ena italanoa oqo. E kilikili kina vua na tamata me kila ni sega ni kila o koya. Ni sega ni kila o koya na ka e cakava ena masu, na ka e kerea tiko, na ka e kerea tiko, na ka e kerea tiko. Kena ibalebale, sa dua na itavi na Yalo Tabu me vukea tiko na noda malumalumu, me dusimaka tiko vei keda. Me dusimaka tiko vei keda veika e kilikili ka dodonu meda na rawata, eda na kerea vua na Kalou, eda kerea vua na Kalou me rawa ni yacovi kina na nona vakarokorokotaki. Au tiko mai Nailaga ena 78. Rau veivala e rua na gonevuli. E dua e gone malumalumu toka ga, gone ga ni tabara oqo, gone ni Rewa, e vasu i Beqa. Au dau lomani koya na gone oqo baleta ni dau gone malumalumu toka ga na nona bula, ia gone tiko vinaka tiko na nona vakasama. Rau veivala vata kei na italatala Iliesa, koya ga sa tauvimate voli oqo. A nodra head boy tiko na gonevuli. Rau sa veivala ni rau sega ni veiraurau, o Iliesa cauravou levu ka kaukauwa. Ko Domoni a cauravou malumalumu toka ga na, ia tiko vinaka tiko na nona vakasama. Au sa ra kaci mai na gonevuli se o Iliesa e baci vakatagici Domoni. Au sa kacivi Domoni, o Domoni niu dau kaciva ga yani sa lako ga na wainimatana. Domoni, e cava? So Iliesa e tuki au, e vocuki au. Baleta? Sega, o koya e kerea veibataka ga na basi koya lako mai qo. Ia na gone qo, ni qai basika ga mai, siro mai na ilaga na basi, sa tukuna o koya, qo na Akbar. Kila vinaka tu o koya na idini ni basi. Rau veibataka wale tu ga na basi. Dina ko Domoni, lasu ko Iliesa. Sa qai kena isau ga me dua ga kena ituki. A tagi na cauravou qo. Sa qai kacivi koya mai. Na gauna sa kaukauwa kina na domo i Domoni ni sa raici au niu sa lako yani, sa kaukauwa na domona vei Iliesa. Vaka sara ga me kaukauwa e rawa ni sabaki Iliesa. Qai kaya mai vaka ko Iliesa ko na gone ni Kadavu qo, Domoni, kauta sobu na yalomu me tautauvata ga kei na kemu levu. Rairai na noda sega ni dina ena cakacaka eda vakarokorokotaki kina na Kalou, sa rairai dau sivia. Veika eda kerea, sa rai ulabaleta na noda vakabauta na veika eda dau vinakata ena ilakolako ni noda veiwekani kei na Kalou. Au vakadinadinataka ena vakasama ni vakarau ni bula ni galala me vinakati kina na fairness. Tautauvata. Kua ni dua e vakabibitaki ka dua e vakalailaitaki. Oqo na vosa vinaka meda vakayagataka ena cakacaka ni noda qarava na itavi ena cakacaka ni lotu. Me rau veiraurau vakavinaka na itovo ni noda vakabauta kei na ka eda cakava kei na ka eda kerea, namaka tiko mai vua na Kalou. A dua na vosa vinaka na vosa e cavuta ko Iliesa. Domoni, kauta mai na yalomu me tautauvata ga kei na kemu balavu. Ia e sauma tale tiko ga na daunisame na vosa ya. Kakua ni levu, dau ni mani yaco kau dokadoka kina, sau vosa beci kemuni kina. Kua ni sivia. Solia ga me veiraurau kei na noqu vakabauta. Sa yaga me na matata vei keda na tamata lotu ena gauna vinaka nikua, ni oya na sala e cakacaka kina na Kalou ena sala oqo, masu. E veiraurau ga kei na itovo ni noda vakabauta. Era soli tiko ena valenilotu mai Jerusalemi. Ra soli tiko. Ko ira na vutuniyau, bau dua na marama yada e dabe tiko kina. Qai solia o koya na ka e taucoko bau rawata. Jisu sa qai kaya, dou raica na ka e cakava na marama oqo. Era sa vakaraica ni marama dravudravua. Qai kaya o koya na vosa oqo, raica na ka e cakava o koya, ena dau tu me idivi ni tukutuku vinaka. Veivanua kece ga dou na vunautaka kina na itukutuku vinaka, dou tukuna kina ka e sa cakava na marama oqo me kena idivi. Oqo na ka e dodonu meda na cakacakataki keda kina na tamata vakabauta ena gauna nikua. A idivi ni tamata vakabauta e tamata dina ena nona veitalanoa, nona veiwekani kei na Kalou. Nomu bulia na nomu veiwekani mo tamata dina kina ena ka kece ga. Kua ni dina ga ena so a ka, lewe vata kina ko sa tawa dina kina. Nanuma tiko na italanoa oya me rau veiraurau. Ko ira na tekivu ena mataka lailai, ena italanoa tale ga ni Vola Tabu, era namaka me na levu na ka era na rawata. So qai mai tekivu ena veimama ni siga, so sa vo tu ga e dua na aua me oti a gauna ni cakacaka, era tekivu. Ia itaukei ni cakacaka oqo, oqo na ka e cakava o koya, tautauvata na keda isau. Sa bula ga na vakabauta. Ni sa bula ga na vakabauta, oqo na ka e cakava na vakabauta. Tautauvata kena isau ena mata ni Kalou. Ena tautauvata na itovo ni noda raica na ka. Ena sega ni duidui. Koya oqo e ka ni lotu, au sa laki solia kina na noqu gauna, koya oqo e tawa ka ni lotu. Sega. Ena yaga meda na okata ena ka taucoko eda vakaitavi kina. Me vaka na vosa oqo na dina, e vauci kina na kaukauwa vakalomalagi se kaukauwa vakalou kei na kaukauwa vakavuravura oqo. Sa vakayarayarataka o koya na itaukei ni Yalo Tabu. Ia oqo na ka sa qai cakava. Sa vukea na tamata ena nona qarava na nona itavi, me qarava vakavinaka, me vaka ga na nona qarava vakavinaka na nona itavi ena vuravura oqo. Ko sa dau vinaka ena nomu bula vakavuvale. Mo ko vinaka tale ga ena nomu bula vakalotu. Sa vinaka ena nomu bula vakacakacaka. Mo vinaka tale ga ena nomu bula vakavuvale. O dau wilika na veivola eso ena vanua ni cakacaka me baleta na lawa kei na kena qaravi na itavi. Me fair, e? Lesu tale ga mai ki vale me na tautauvata. Kua ni ko sa oca tu ga mai me vaka e lelevu era cakacaka, sa era yaco ga ni ki vale, au sa koto mada, au sa drakai sara ga cakacaka nikua. Ia cakacaka ni lotu, e tawa kila Kalou, a mo a tekivu na mataka. Sega ni kila na Kalou na nomu oca, ni levu na ka ko a cakava, na ka wale ga e vinakata tiko na Kalou me na tautauvata kece. Na tamata vakabauta me na tautauvata tiko na nona qarava na nona itavi vua na Kalou, vua tale ga na wekana. Ni rau sa veiraurau vinaka, oqo e dua na ivakaraitaki ni dina. A ivakaraitaki ni tamata dina ni veiraurau na ka e cakava tiko ena bula oqo kei na ka e cakava tiko ena mata ni Kalou. Rau sega ni duidui. Kevaka e rau vakarautaki vata, sega ni dua e levu, sega ni dua e lailai. Baleta na matanitu ya, matanitu vakayalo, e nona na Kalou. Koya na vuravura, a nona tale ga na Kalou na matanitu oqo. Sa bulia tiko ga na vuravura na Kalou kei na veika taucoko sa tu kina me baleta na nona vinaka na tamata. Kena ibalebale, ke bula na lotu ena vuravura oqo me baleta na noda vinaka. Ke bula kina na ka vakayalo ena ka eda cakava me baleta na noda vinaka. Ke tu kina na vuli e baleta na nodra vinaka ko ira na luveda. Ke tu kina na vanua ni cakacaka e baleta na noda tiko vinaka. Na bula vakailavo me rawa ni veiraurau kei na noda raica na isolisoli levu. Sega ni maca rawa, sega ni oti rawa. Sa solia tiko ga na Kalou. Ia oqo, e dua tiko ga na ka e vinakata me vakatakila kina na Kalou. Ko ira era dina ena veika oqo, era vakatakila tiko oqo na nodra vakabauta me ra vinaka kina ena ka taucoko sara. Meda tovolea meda vinaka ena veika vakayalo, meda vinaka tale ga ena veika vakayago. Da vinaka na vuli, da vinaka na mamaroi ka, da vinaka tale ga ena noda vakayagataka vakamatau toka e vuqa na ka ena loma ni noda ilakolako. Rau keitou qai lesu ga mai oqo mai Suvavou ena dua na lakolako bibi ga me baleta na valenilotu mai Server Street. E vakarau tiko na ilakolako sa vaka meu lomaleqataka tiko ena vakaivei na ituvaki ni veitalanoa me baleta na qele. Sa qai yatu vica wale ga na veitalanoa sa tasere mai oti Suva. I na italatala qase, qori na nodra isolisoli na qase. Sega ni dua vei keitou e muri oqo me na veisautaka. Lutu sara ga oqo e cegu. Na ibalebale, ena ka vinaka kece ga, o koya ka tawaraici na Kalou kei na nona Yalo Tabu sa masulaki keda tiko ena votu. Sa leqataka tiko na lai veitalanoa ni baleta eso na dredre tiko. Ia ni keitou sivusivu oti, au sa tekivu talanoa sara vakamalua, sa dua na ka na noqu marau. Oya na ka e dau cakava na Kalou. Sa liu ni bera ni da lako. Sa dau vosa ni bera ni da vosa. Sa dau vakayaco ka ni bera ni da vakayacora na noda itavi. Rairai sa kilikili ka dodonu kina me kakua ni oca na tamata ena cakacaka oqo. Me da vakasulumi keda ena noda dina. Dinata na Kalou baleta e sa vaka oqo na draki ni nona bula. Levu na ka eda na lomaleqataka. Ni da laiva vua, a nona o koya na noda sala. Vakarautaka o koya na itukutuku e lako mai, na itukutuku ni veivakacegui. Sa kena ibalebale, o ira kece na veitukutuku oqo e sega ni baleta me dokai wale ga kina na sota. Sa baleta na vinaka. Me na vinaka kina na nodra vakabauta, vinaka kina na nodra kawatamata, ena nodra maroroya na nodra isolisoli. Ko ira na nodra qase me baleta na lotu i Jisu. Sa vaka oya na ka e dodonu meda na cakava, o keda na lewe ni lotu ena gauna vinaka edaidai. Na noda maroroya tu na nodra isolisoli ko ira na tamada, ko ira na tukada, me baleta na noda vakararamataki. E dua na sala meda na maroroi kina, meda na qarava. Na sala meda na maroroi kina, meda na qarava. Oya na masu rogo duadua. Sega ni koya ga eda qai tekiduru ka bulu meda masu. Au dau vagataka vakalevu na masu taubale. Au dau lako voli au sa masu ga. Se au tiko ga na noqu were, au masu tale tiko ga. E so na gauna au na dabe tiko ga, au sega ni kabulu, au rai tiko ga, au masu. Au masulaka tiko na veika au vakananuma me baleta tiko ga na lotu. Sa dua gauna levu, dua gauna levu. Au qai vakasamataka, a cava ko yau meu mai masulaka tiko na lotu, ni lewe levu, lewe ni lotu. E sa vaka, sa tiki ni noda bula, sa da vakavinavinakataka kina na Kalou baleta na masu ya. Sa vukei keda tiko ga kina o koya na nona Yalo Tabu. Ia na ka e dodonu meda na kila, e kaya na iVola Tabu, o koya tale ga sa masulaki keda ena vutugu. Na nomu vutugu ena nomu kerea na Kalou ena sala oqo, e vaka tale ga kina na cakacaka ni Yalo Tabu. Sa vutugu. Ke ko sega ni vutugu ena nomu dau qarava na itavi, na qai namaka vakacava meda na qai vinaka kina ena noda vakabauta? Ena vakasama ni vutugu, sa tara na bula, tara na yalona, solia kina na nona gauna taucoko me vakataki Jisu kei na nona bula me yacova na kauveilatai. Sa vutugu ena nona masu ena were mai Kecisemani. Sa masulaki vuravura, Sa masulaki ira me ra vosoti na tamata. Ia era sega ni kila na ka era sa cakava. Kemuni na ivavakoso lotu, rairai yaga meda na vakayagataka na rai oqo ena gauna bolebole eda lako curuma tiko oqo, na noda masulaka ena vutugu. Kena ibalebale, sa sega ni wili rawa. Eda sa solia na noda gauna kei na noda vinaka ena cakacaka ni kena maroroi. Oqo e dua na sala ena vinaka kina na vanua, vinaka kina na kawatamata, ena vinaka kina na ka kece ga. Tikina e 27. Ia ko koya sa dau dikeva na yaloda sa kila na loma ni Yalo Tabu, ni sa masulaki ira na tamata lotu me vaka na loma ni Kalou. Na ibalebale ni bera ni keitou masu sa kila oti tu o koya na yaloda. Meda vukei tiko ga ena noda qarava na veitavi eso me baleta na lotu i Jisu. Ia me vaka ga na loma ni Kalou. Qarava na nomu itavi me vaka ga na loma ni Kalou. Ko cei e kila na loma ni Kalou? E rawa ni kaya tiko na Yalo Tabu ki na noda bula. Rauta, daumaka, eda na tosoya cake tale. Da kakua ni sa yacova dua na kena ivakatagedegede sa rauti keda toka. Na cakacaka na Yalo Tabu ena uqeti keda toka ga, uqeti keda toka ga, na vosa tiko ga vei keda. Kena ibalebale, na bula ni tamata vakabauta me vinaka kina, ena tubu cake tiko ga, ena tubu cake tiko ga na ka e cakava ena mata ni Kalou, ena nona vakarokorokotaki ena nona veisiga kece ga. Oqo na ka ena sega wale ga ni vinaka kina koya e cakava, sa vinaka kina na nona kawatamata, e vinaka kina ko vuravura taucoko. Ceguva na Kalou na nona vosa me vosa vakalougatataki keda kina ena yakavi vinaka nikua.